Hey, my people, indeed, evil has expiry date. This parable was made by Yul Edochie brother called Links Edochie few weeks ago after the death of Kambili Chukwu, my people. Anyway, good morning, good afternoon, good evening, according to where you come across this video. If today is your first time, kindly subscribe, hit that notification bell. Anytime wey be say I drop ogbonge gist, you go be the first person to be notified say another latest update don dey ground. And if you have already subscribed to my channel, thank you, my darling viewers. I really appreciate you all. Thank you for everything. My people, another ogbonge gist don dey ground today o. Abeg, make una carry una mineral, make una carry una popcorn. Make I gist una the tori wey be say e dey ground o. My people, every day na im latest update dey come out o. Wetin we go do now? Na to dey carry the gist, come still dey let una, dey show, dey tell una wetin dey. You people cannot be left out o. So we need to let una know say see wetin dey o. See how the news take dey go on, my people. My people, Links Edochie don come out o, brother to Yul Edochie o. E don come let us know say see wetin dey o. We know say few days ago say the news come say Yul Edochie don go collect the diary of Queen May Edochie. So na im this brother come come out today, come let us know say the family of Pete Edochie, they are not in support o. E come defend theirself o. E come let us know say dem no dey among o, because the way people take dey send dem message, the way dem take dey call dem, dey ask dem say why una go follow una brother go do that kind thing, go collect the money or the bride price wey be say una pay for that woman head. After few weeks when that woman just take bury her son, una no even let am rest, una no even let am drink water, drink cup. Una just go collect the money back, the bride price back wey be say dem pay for that woman head. So na this Links Edochie come come out to come let us know say dem no dey among o, dem no support their brother of wetin e go do o. Dem say this their brother Yul Edochie na very stubborn pikin, say e no dey hear word o, e no dey ever dey take advice of his father or him mother advice o. Ever since wey be say e take meet Juju Austin, abi Judy Austin, I no know wetin I wan call am, my people. Say Yul Edochie come just worst o, say him life no remain the same o. Say if we look am now, no be the way e be before, no be so e come be now. So e come let us know say few days ago, say father come still let us know say e no support wetin Yul Edochie go do, because the time wey e wan take marry Queen May Edochie, say e form am, so e follow am go, dem go gather pay the bride price. Now now e wan go collect the money, e no even let am know say see wetin e wan go do. He as a old man can never support such a thing, say e go follow Yul Edochie go collect bride price wey be say e pay for him first wife head. No be even this period when Queen May dey mourn her first son, wey be say dem just new new bury, e never even reach anywhere. So we should try and understand him say he no support wetin his son go do when take go collect the Queen May diary. So e no support am, so e come let us know. Na im this him brother come come out, e come still let us know say him brother na very stubborn person na im be. Yul Edochie no dey ever dey hear word. E come still go on him Instagram page, come still go write am for there say you must be big enough to admit your mistake. My people, this guy don let us know say Yul Edochie no dey ever dey admit say he made mistake o. Even though say you dey let am know say what you are doing, you are going wrong, wetin you dey do e no right, na lie o. E say the thing, e go dey pass back of Yul Edochie head. Say na very stubborn pikin, say Yul Edochie no dey hear word o. Now na e come just jam Judy Austin. The Links Edochie say the time wey be say e still dey with him first wife, Queen May Edochie, say e still dey hear word small small, e still dey take their advice. Why? Because say Queen May dey there wey dey always dey tell am say what you are doing is wrong. Dem say na all that one na im make Yul Edochie wan run for where Queen May dey, because Queen May dey always dey tell am the truth, say wetin you dey do e no right. So na all that one na im make am dey run dey go. When e take go jam Judy Austin, wey be say na Judy Austin na come just worse. E come dey give am mind wey be say dem take dey do evil thing wey two of them gather dey do. So this guy come let us know say Say Yul Edochie, e no care o. As for now, e no just care about his family o, whether they are okay o, whether they are not okay. Say e no just know. All e know now, e be like person wey be say dem possess o. Wetin e dey think now na Judy Austin, Judy Austin, na e dey always dey think o. Na only that one now, na only that one, only Judy Austin and her family with the one pikin wey be say e born for am. We never know whether na still true o, whether na e still get that one o, because the first one, we all know say the first child of Judy Austin na Bassey na e get that pikin. So the second one now, we wan still try whether na e still get this one. Dem say Yul Edochie no dey ever dey take person word o. Na Judy Austin now, na e dey always dey follow. Even the recent post wey be say Judy Austin always dey post na say dem no dey in support o. Dem even dey try to let am know say that post, make e dey bring am down, because e never even reach the time wey be say e go take dey post all this post wey be say dey post. My people, as I dey talk to una so, dem say Yul Edochie, in fact, im life no remain the same before. So my people, na wetin im brother come let us know say, so that we no go dey point finger for Pete Edochie family, say dem no dey support o. Anyway, my people, make una leave una comment, make una tell us wetin una think about this news wey be say this guy just come out, come defend Pete Edochie family, say dem no dey support of wetin Yul Edochie dey do. Anyway, guys, see you guys next time, my next video. Bye.